Ibihe vyiza kuri bamaze gukora subscribe kuri channel ya Mr King Samuel Official. Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye muno mwanya. So uyu munsi rero ndabazaniye iyi video. Murabona ni video itandukanye ni video zose nahora nkora, bantu b'Imana. Rero mbonye akantu kuri WhatsApp, ca mvuga ati reka aka kantu ndagasangiza ingegera nkanje zitazi ngo bimeze gute. Ko ndabizi hari benshi batabizi n'abandi benshi babizi, kuko nanje ntari ndabizi. Rero sasa uyu munsi ngiye kubereka akantu gashasha muri WhatsApp. Sinzi muga gashobora kuba katari gashasha kuri mwebwe. Kujya kuntu ushobora kugura WhatsApp bikakuguma hera, canke se ugasanga ifoto, ibintu bakurungikiye haba mu magroupe, mu magroupe biriko birijana muri galerie vyonyene ubwavyo, vyiyugurura bikaca bigira ko vyidownloadinga bija hehe? Muri galerie. Nivyo bintu tugiye kurabiraho uyu munsi. Rero aka kantu ndakabonye, nca mvuga ati reka nanje ndakereka abantu bingegera nkanje batamenya ngo bimeze bite, kugira ngo nabo bagatahure bigende neza. Rero ntitudatinze, reka tuje muri WhatsApp. Tuje muri WhatsApp. WhatsApp irabimeze uku. Donc turaza kuhinyanyura, tuje kwa kano kantu kano atu tuburungu tutatu tutu, ndibaza muratubona, tutatu sonde ko, hama tuje muri paramètres. Paramètres, abafise WhatsApp ziri mu congereza ni setting, ariko je ni mu gifaransa ni paramètres. Paramètres, je kuri paramètres, hama ca tutambuka hinefo, tuje ngaha handitse ngo stockage et données. Sinzi mu congereza ukuntu biza kuba bimeze, ariko je niko ndabimeze. Aha kuri stockage et données turakirikako, fyondeko. Bon, kujya kuntu rero usanga ibintu ziko birigurura bija muri galerie, wewe udashaka ko bijayo, amafoto muri groupe ugasanga vyagiyeyo, ibintu nk'ivyo, bigutwara connexion, mega zawe zigenda ku bwinshi. Noneho niho tugira tubirabire neza neza. Urabona ugeze ngaha mw'i page, uraca uja inepfo ahanditse ngo, ahambere uraja ahanditse ngo utiliser les données. Hano ndibaza murahabona. Hano urakikako, noneho uraza gusanga hameze nk'uko, uraza gusanga utu tuntu tuvivuye nk'uko jene naduhuyeko. Rero uraca nawe udukurako, uza gusanga tuvivuye nk'uko. Tutavivuye na mahoro, ni harya bitajamwo, ariko tuvivuye ni kujya kuntu usanga amafoto yiyagiye muri galerie wewe nyene utabishaka. Uca ukurako nyene, ukadukurako twose, hama ugasonda OK, hama ukaja no ngaha hepfo nyene handitse ngo connexion wifi, naho ukugurura, naho uza gusanga naho ntibimeze nk'uku. Ubu kubera jene nabikuyeko, uza gusanga bimeze nk'uku, naho urabikura kugira ugakurako kugira ngo bigende neza, hama ugasonda OK. Hama naha hepfo nyene gatoya uza gusanga naho havivuye nk'uku, nahone urabikurako kugira ngo bikunde vyemere bigende neza, hama urangije wivireye. Rero ni kujya kuntu usanga amamega yawe ariko arahera, utazi ngo biriko bigenda gute, ugasanga araheze nawe utatahura, ibintu nk'ivyo. Rero uyu niwo muti, no kuvyugara uciye hano hantu. Hama vyo nkimbi video yagushimishije, isangiza abandi, ubereke akantu ko ndazi hari ingegera nkanje zitakazi, ubereke nabo kugira ngo bigende neza. Gira umunsi mwiza.